Meic gaymei khou Khrista tuang chuzaenghmei neihlamei naimei sw padiu. Asei ni mata khat Ravguangc lat khou aniu makum cham da kho. Asei aniu makum cham nimei tuang latpy rui na Christian market, Christian tuang kaithian twmei tuang ganv khou raclou ni e. Bible portion rui na Latku dinc, Proverb panduk 11, puat 1 khou ta kumna salou e. Nchumh makmei duh sinmei nunc ta ringhpouc karaeng e, nchumhna guanmei tei ringhpouc rui kahaw e. Bible bam khou Christian nunc pang rui na liumei zuanmei tatmei ganv khou tabui kumna ta ni cho twmei tuang ganv khou aniu sei mata khat aniu makum da kho twna ningloumei tuang e. Kumna economics tuang lay khou sapui thei, kandih khou hei economic sector, economic tuang kalang hei charuk chanei nai e. Mi kiu primary sector reymei khou, kaneimei khou rui na secondary sector, kathumhmei khou rui na tertiary sector, kumna padeihmei khou rui na quaternary sector, kumna panguhmei khou rui na quinary sector, baihmei tuang sector kanei kathumh nai e. Kumna cho tiki nthukmei tuang sector thu mi kathumh hei e. Mi kumna kaimei khou hei, aniu rui na zauc kaimei khou asei daw e thu, primary sector tu hei kalau tatmei, lau tatmei, khan ruaimei kum ta kai kan the. Industry sector, secondary sector tu e ta tu industry tuang khou kai ta kan the. Kumna tertiary sector twna service sector tu, asei daw hei service sector hei tana lingmei tuang the. Service sector khou hei zuanmei, liumei hei hei kumna tanna bammei tuang e. Kumna economy khou aniu zauc kei bo the, market twmei hei kummei tuang cho tw thu, market twmei hei kabamv ramh e. Rani Gaidinliu market twmei ta kabamv aniu khou thay e, kumna cho ki ho. Market twmei economy sa sapui thei kabamv ta ramh e, kataanv ta de. Zuanmei khatni liumei tuang taanv ti hei market twna kau e. Kumna market twmei hei kaza mpeyna nai e, sa zauc khou. Perfectly competitive market twmei khat nai the, monopoly market tw ni nai the. Perfectly competitive market tuang example tu agriculture wheat market, lau tatmei nunc pang rui gehu tuan ta, taanc pat gayna zuanc bammei, nap taanc pat gayna zuanc bammei tuang tei hei, pui tuang kabamv khou zuancna bammei ti hei perfectly competitive market twna kau e. Monopoly market twmei nai e, mono twmei khatna tuang poly zuanmei, khatna zuanmei twmei thu sapui the, India khou sapui the, electricity hei hei ganv hei ganv thamna zuan mak khe. Indian Railway tuang taanv hei ni kamei ti hei monopoly market twna kau the. Oligopoly market tw ni nai e, mi hei rui na maansei saeng rui zuanc puni, mi hei example sa pui the Coca-Cola, Pepsi kummei nunc pang hei oligopoly market the. Kumna monopolistic competition twmei ni nai e, mi hei maansei saeng rui zuanc puni, kumna zuanmei hei, mei khou hei example rui sa pui the fast food industries pang the, Burger King khatni McDonald kummei tuang puat pang hei, kummei tuang pang hei monopolistic competition twna kau e. Capital market tw ni nai e, capital market twmei hei Bombay Stock Exchange kummei, New York Stock Exchange kummei ti hei capital market twna kau the. Labour market, sei tu labour zuancna bammei example khang sa pui the software engineering job market kummei the, taanv puna bam gaymei, labour zuancna bam gaymei ti hei labour market twna kau the. Kumna buyer market tw ni nai e, khou ti hei supply rui na demand khou zuanc gaymei tuang kaithian ti hei, kummei tuang puat pang ti hei buyer market na sa kau the. Seller market twmei nai e, khou ti rui na demand rui na puat khang suang kahaw di nga bammei ti hei, kummei ti hei seller market twna kumna kau e. Kumna market twmei khou hei sei hei Christian market twmei khou aniu zauc nimei ganv khou Christianmei nunc pang hei aniu rui na market twmei ganv khou Christianmei nunc pang rui na liu ni liu e, zuan ni zuan e. Kumna market twmei hei liumei khatni zuanmei rui na kaithian hei kasiamh tuang e. Aniu Christianmei nunc pang rui na Sunday nung hei puan gaypi luna khatlia gaymei, lat sa lu suan gaymei sa khang ramh e. Church khou thu aniu training bam de, kumo kumo twna diloumei tuang bam the. Kaithian bam khou hei aniu Christianmei nunc pang rui Khrista ram gay ta lialou ni bam e. Mi hei ni tuang Christian Great Mission Field, Christianmei nunc pang tuang mission field daihmei the. Kumna aniu guay hei mi bam khou rui na Khrista ram gay ta aniu khou rui how pat khang aniu karam nimei tuang bam the. Kumna aniu hei Ravguangc tuang steward de, tamthiumei nunc pang de, ramh kaguayna hei Ravguangc tuang de, liumei ni zuanmei ni kaguayna hei Ravguangc tuang taanv de. Psalm number 24 tuang puai khat ta hylou e. The earth belong to the Lord. Kandih thu Poubauhmei tuang de. Khui bam gaymei kaguayna, aniu maansei guayna, khouringh khou na kaguayna hei Poubauhmei tuang de, twna kumna sa e. Kumna aniu rui na thaylou nimei rui na, pualiumei zuanmei tuang ganv khou, nang hu tho, nang lou rey tho twmei khou ta aniu talouna, meic baihmei ta tii hulouna, after you, nang thei khou ai lou ni the twmei hei aniu sw khang nai e. Meic baihmei ta value tiilouna khang nai e. Christian country guay khou gari thaumei sini khat khat khang chaeng rey e tu e. Ki aniu khou thu mi ta how pat, how pat cham mak ge, suangiam khang sw e. Kumna taw hei, ai rui na salou nimei hei, zuanmei nunc tuang role ti hei, Christianmei khat swna puat zuan nimei tuang thiak ti hei kumna salou ni e. Rey dau ho, puat zuanmei hei, puat zuanmei pu hei, tau kanei, kilo tau kanei phung tuang e tu e. Kamei lou nimei ganv khou nrimei ta lou the, maram khou tiipat nimei ganv thaymei louna sw e. Kum tina Deuteronomy 25 tuang 13, 16 khou tei, Ravguangc rui tau kanei phungmei ta kahaw mak ge, lungning than makmei ta kahaw mak ge, twna kumna sa e. Mahatma Gandhi rui na salou e, Customer is the most important visitor on our premise. Aniu tuang kai khou puatloumei guangmei twmei hei nthuklimei maansei the. Kaniw rui na aniu khang gay taanv talou tw ramei. Aniu, kaniw rui na aniu khang gay taanv talou tuang de. Puat zuanmei nunc pang rui puatliumei pu khang gay taanv talou tw ramei, puatliumei pu rui na puat zuanmei khang ta gay tuang taanv talou tuang de. Hei zaeng khou rui na kaniw ta kumna kadanna kaniw ningmei tang khang aniu karamna sw nina de twna Mahatma Gandhi, father of the nation rui kumna salou e. Kumna aniu tatmei tuang taanv khou lungning thanna aniu tat nina e. Profit khang suang khou lungning thanna aniu tat nina e. Aniu zuanmei tuang ganv khou tingthay puni, zanc puni, khouringh khou na puni, khou puni, puat puni, pheyban puni, tan puni, puat kaguayna hei aniu rui na outdated swmei, piu nuh makmei tuang puat ta sasuina aniu puat loumei nunc khang tei kasilou nuh mak ge. Aniu guay hei nthan thiak thiakna kummei tuang e twmei hei aniu nai nina e. Aniu lungning khou, aniu lungning khou hei Khrista bam lana Ravguangc bam ning e. Aniu tanmei ruina bammei kaguay tei hei Ravguangc thay bammei tuang ning e twmei ninglouna, zuanna bammei hei Ravguangc taanv khang de twmei ninglouna aniu tanna bam nina e. Price discrimination twna nai e. Mi hei gaymei ni nai e, simei ni nai e. Gaymei rui na mi hei lungchui cham mak khe, ryanramei bam ning he, how ryanramei ning he twmei khang ta puatman talouna zualoumei, kumlana baihmei khou rui na kasaeng khatlou datmei ti hei price discrimination tuang gaymei the. Kummei cho tiki, price discrimination tuang simei khat rui na mi hei lou gay thau e han rui guangmei e, mi hei nam han rui guangmei the twna marammei khang suang sini kamanlou gayna loumei ti hei price discrimination twna kau e. Mi tuang price discrimination hei Ravguangc rui kahaw mak ge. Kumna aniu tuang, sei tuang Bible bam sam kumna Proverb 11 tuang 1 khou samei ta, Ravguangc rui lungning than makmei ta karaeng e, abominable to the Lord. Karaeng kadangmei tuang ni the twna sa e. Kummei cho ki nchumhna taloumei tei Ravguangc rui kahaw e twna salou e. Leviticus 19, 35, 36 ta zaucpui the. Nangniw rui kasaeng puni, karit puni, kasing puni ndanmei ganv khou ndan nchumhna ndat ro. Ndan nchumh mak nga namtu namzang nga swmei tei Ravguangc rui karaeng e twna salou e. Leviticus 25 tuang 12 khou na salou e, nang rui na ramzuanmei ganv khou namtu namzang nuh mak ge twna kumna sa e. Kumna Proverbs 20 tuang 10 khou ta ni kumna salou e. Kalou sa kanmei kumna nang zuanmei ganv khou kasaeng kadai ta nthanna zuan o twna salou the. Kumna aniu rui na taanv ruina bammei tuang taanv kaguay khou thu, taanv kaphi ta gaymei nai the. Kummei cho tiki, aniu rui na, aniu khang ni kha phuna taanv e tu thei aniu khou chuzaenghmei loumei mak khe twna salou e. Kumlana, aniu puat zuanmei ganv khou baki khang thu zuan makmei gay e. Confucius twmei pu rui na rey nunc Chinamei pu e, kamei rui kumna salou e. You ask credit, I no pay, you ain't mad. Nang ra khang baki nai the, ai tii mak khe, nang lung puam the. If I pay, you no give, I won't mad. Ai rui tii di hei nang tiidat mak, ai lung puam the. So you better mad. Nang nungai makmei gay the, nang lung puammei gay the, twna Confucius rui salou e. Asei daw ganv khou hei, baki, pou twmei hei, khang dat ni twmei hei riangmei tuang zaeng khou rui na, aniu kaguay hei kumna tii makmei gay the twmei hei saloumei tuang e. Kumna taw hei aliumei nunc tuang role khou salou ni e. Kumna aliumei nunc pang ni, pualiumei nunc pang ni, pualiuna bammei hei Ravguangc hym tidai tisaeng bammei tuang de. Aniu ram aliu khou twna Ravguangc hym tihow patmei tuang the. Kumna aniu lungning thanna liumei ti hei Ravguangc rui khaengmei tuang e. Aniu rui na puazuanmei nunc pang ta sakhwang swlou ni de. Kaniw guay hei num bangc ta lana, chakhaeng chaphiu ndaeng lana, puat ganung panu thun phungc guangmei tuang e. Mei khou ta aniu rui lay sw ranna, lay sw dana bammei ni Ravguangc hym hei sw pachaimei tuang e twmei aniu howlou e. Mei zaeng khou rui na, maansei riak the twna Proverb chuy tuang rui na padeih khou ta hylou e. Lay ndin nganv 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 lana, lay pualiu mak ganv tha pui puat si de kum de, tanac taanv hei kum hei na sa sa lana, liu tang a. Lay ta nim san lay nim kai lana, kaman ti toh kai lana, lou tangmei tang, ai thu hei mpu the, nting pu the twna lian ti datmei sw e. Mei kumna sw rio twmei hei kumna salou e. Kumna aniu pualiumei nunc pang hei lay sw ranna, sw ran sw nuh mak ge. Ai ariulou e. Kaganv kabamv khat khou, puazuanmeipu khou, zuanmeipu rui na, katuang puat ta, takau phay panguh tuang puat ti hei lou ni hak the. Takau phay hei khang kha, ndin lana swna bam e. Kamei sariam kiu kum bo. Asei khang cho mak lang khou de. Phay panguh puat hei ki phay nei khang tiilou o. Na kha khang kadaw cho puni ka, nang phay panguh tu ha, ching khat ti dat puni de, na sa lana, azuangpu nuina bammei ta how e. Kamei uai makmei tuang la sariam ni nga. Puazuanmeipu rui na takau phay panguh twna ching khat ti bammei thu kandih khang mak khe. Kikum puni de twna, thiam a sa bammei ta how e. Kummei tuang zaeng khou rui aniu kumna khang sw kho twmei salou nimei tuang e. Puat aniu loumei nunc pang ni, loumei ganv khou kiu ding thay khou, kathiang tu khat ra ki zat loumei kai kummei puat khat aniu loumei bam khou aniu hu hiam nimei tuang hei nai e. Aniu kumlou nina de. Ganv sw ganv dai khang, alau nunc khang, tii hulou nina de. Alau nunc pang ganv sw ganv dai hei hiam thay mak khe. Ding mak khou bau kaina thei nuhmei tuang peyna nai tuang e. Tan mak nuh mak nga tanna bam gaymei tuang e. Kummei ganv khou tei, guang rey reymei rui na kumna hu ding hei ke twmei lungning khou ta aniu Khristianmei nunc thu ganv pat lana, ganv sw ganv dai alau nunc pang ta aniu zauclouna, aniu kaniw khou huang, aniu huang nian bam sini kaniw khang chaeng reyloumei hei kage e twmei hei kumna salou nimei tuang e. Kumna aniu guayna hei Ravguangc hym tidai khou tu thei, khat le khat ta danri lana, khat le khat khang adjust swna, taloumei, tiiloumei, kaganv dei patloumei kaguay han thungmei e twmei salou nimei tuang e. Kumna taw hei labour market kailou ni e, labour market twmei khou sa pui thei, kaitaanc sam taimei khou guat the. Kaitaanc sam taimei tuang khou hei, Bible rui salou e, Habakuk pandu kanei tuang puat chakiu ruhna khat khou tei, syan dui nthan mak nga khwam guang lana kakai taanc bam gaymei guay ta sansimei da ni twna sa e. Kakai tuang dingaeng rui, kakai tuang kanmum rui, kati hei nuh mak khe twna kau bammei tuang de twna kumna salou e. Jeremia chuina kanei tuang puat ruhna kathumh tin salou e. Nchumh mak nga syan dui lou lana, office rui tabui khou rui na, corruption sw pat lana, kakai kalau taanc mak gaymei guay ta sansimei nunc pang e twna salou e. Kumna aniu rui na simei khou rui na mphangmei ta simei khou padat piu dat mei de. Kumna aniu rui na nchumhna talou e thei, theihmei khou rui nganvna kalou puni twna Proverb kanei ruh tuang kanei khou salou e. Mika charuk tuang ruh khou rui na ruhna khat khou ta kumna hylou e. Kumna nangniw rui na simei tuang thiak kha lungning than mak nga ntaanv guangmei tuang kai, khatni nangniw rui na maram kha nam tu nam zaeng guangmei tuang khou tei, syan mak ge twmei ning na cho, twna kumna salou e. Kumna kaniw kaguay khou ta mi guay ta syang de twna ni salou e. Jeremia pandu ruhna sanei tuang puat ruhna khat ta salou e. Kalungning than makmei rui na, tabui bui khou government khou rui pu, maansei khou rui pu, tabui khou rui pu, office khou rui pu nam pat lana, kai taanv the, taanv the, kumna kamei rui na pi tuang kai khou ta taluai mak khou rui pu, lungcsuang mak nga, tadat kanmei tuang, zuanc kanmei tuang, thei kanmei tuang nai e twna. Mi ti hei samei chaploumei swna, aniu la khou thu nzaihpui tu e. English la khou sa tu hei partridge na sa e. Nzaihpui rui hei marammei tuang dui rui na how guang the tu e. How guang, how guang a, kamei rui mbum pat the, mbum patmei ganv khou pi ta bam na biak mak nga pak ta re twna sa e. Mi ti hei lungning than mak nga kai sw ta, mi tuang pari khou tei kumna pi tuang luan hei kumna raloumei tuang e. Aniu kum ri kho twmei salou nimei tuang the. Kumna taw hei kai swmei nunc pang rui na, Taanv phi hei, tii mak nga, zauc ta chan chanmei tuang, paki sw ta chan chanloumei tuang nai e. Kum nuh mak ge twna, James panduk 5 tuang 4 khatni, Malakai panduk 3 tuang 5 khou tei hylou e. Taanv phi ti hei, zaengna khatna sini nang kai khou lou ga nuh mak ge twna kumna salou e. Kumna, First Timothy 56 tuang 18 le Roman 4 tuang 4 khou tei, taanv phimei nunc pang hei kaniw tuang taanv phi gaymei phang biu e twna kumna salou e. Kumna Leviticus 19 tuang 13, Deuteronomy 24, 14, 15 khou tei, taanv luai ra, kaniw tuang taanv phi ta katumc ma ti o, lungcsimei nunc ta rey riu nuh mak ge twna salou e. Kumna, Colossian 4 tuang 1 ta ni, taanv liumei nunc pang ruina, taanv taanmei nunc tuang taanv phi ta tisuina ti ni ne twna salou e. Kumna, Jeremia panduk 22 tuang 13 khou, taanv taanmei nunc pang ta namna, taanna bam gaymei nunc guay ta, kaphi tii mak nga, lat sa suilou lana taanv bam gaymei nunc guay ta ryanra zaeng simei nunc pang e da ni twna ni kumna salou e. Kumna, Proverb 3 tuang puan 27, 28 khou tei, kaniw tuang taanv phi ti hei, tisuina ti katumc ma ti o, nang khou tinuhmei tuang syan nai thei thuanna kadauh rui sa rio twna salou the. Hei ti hei, taanv liumei nunc pang tuang khou, labour market khou, taanv liumei nunc khou taanv nimei tuang ta Bible rui nchamloumei tuang e. Labour role, kumna, taanv phimei nunc tuang role hei ni kumna nai e. Kaniw guay hei lungning thanna taanv ni ne. Kaipouc ta hat tuloumei mpeyna nai e. Philemon tuang panduk 1 tuang puat 10, 11 khou tei, Onesimus meipu hei Philemon khou bam lana taanv phina khatni bangc swna bam lana, kaipouc ta tuang how lana pak ta kaimei tuang pary ta kumna aniu how e. Aniu ruina taanv taanmei ganv khou, siniang phungc guangmei ganv khou, ntauh phungc guangmei ganv khou, tabui swmei ganv khou, phungc lou rau guang lana, raimei thei khui tei, phungc guang o twmei tuang quality phungc guang mak nga, lou kazing kazanna mix lana phungc guangmei ni mpeyna nai e. Siniang chammei ganv khou cham, ramh kha, drum kha khou hei heizu hei lou twna, drum ti hei khiu than thiak lam mak nga, pang khiu khiu lana, swzin swzaloumei ni kummei ni nai e. Kumlana, taanv luai e thei, kaipouc kai tuang tei how nuhmei guay howna pak ta bam gaymei, khouzu khoulai ngana pak ta bam gaymei nai e. Mei ta thu Ravguangc rui karaengmei tuang the. Labour nunc pang ta Ravguangc rui sai swmei e. Kum cho ke lungning thaymei nunc ta thu Ravguangc rui karaengmei e twmei hei salou e. Kummei zaeng khou ruina nang tuang kaipouc lat piu suina piu o twna, Titus panduk 2 tuang puat 9 khou rui 10 khou ta kumna hylou e. Nang tuang kaipouc lat piu sui o, kaniw muang dau rio twna salou e. Kolosi 3 tuang puat 22 khou tei, nangniw kandih kaipouc tuang nunc pang ta lungning thanna siam rui sw o. Kaniw zauc bam khou, eye service, zauc bam khou taanv si bi khe sw, ta kanna swzin swzau sw phuam phaloumei tuang ta kum sw nuh mak ge. Mi ti hei Ravguangc rui karaeng e twna kumna salou mei e. Mi zaeng khou ruina aniu guay ruina talou nimei salou nimei twmei kiu thu, taanv taanmei tuang taanv hei aniu taanv sina talou kho twmei salou nimei tuang the. Kumna kaniw tuang, nangniw tuang taanv phi ni tisuina tiimei sw padiu twmei hei phimei nunc khang ni, liumei nunc khang ni kumna samei tuang e. Credit hei thu, aniu hei sa dau hei credit hei khat le khat khou syan pou lana, labour market khou pu, money market khou pu, syan pou lana khang dat makmei hei tanana kumna swna bam e. Kumlana aniu puat hei syan pou mak nuh makmei ganv nai e. Puat baki khang lou, malou mak nuh makmei ganv nai e. Puat lou e thei, syan pou e thei, promise sw the, vow, promise sw lana hei ganv khou khang dat puni twmei hei saloumei tuang the. Hei zaeng khou ruina Ecclesiastes panduk 5 tuang puat 4 khou ta kumna salou e. Nang tuang latryan ta swkai nuh mak ge. Hei ta katumna taanv pat nina de twna salou e. Roman 13 tuang puat 8 khou ta ni, pou phung riu, nzianmei pou ramh mang baihmei taw pou phung riu twna kumna salou e. Kumlana aniu guay hei pou hei khang dat ni ne tu hei, poumei khou ta ruina saruk padeih haplouna khang dat ni de twna, Exodus panduk 22 tuang puat 4 khou ta hylou e. Sei dau hei pou khang dat mak nga pang baih bang gaymei na gay e. Tii dat makmei na gay e. Psalm number 37 tuang 21 khou tei, The wicked borrow and do not repay. Maansei simei, kathak simei, karau simei, maansei simei nunc pang rui syan poulouna khang dat mak ge twna hylou e. Kumlana, wicked twna Bible lou sa e, kathak simei, karau lung simei, karau simei twna kau the. Syan pouna khang dat makmei twmei ti hei, mi ti hei Revelation panduk 21 tuang puat 8 khou dapui the. The wicked will go to the lake of fire. lungning than makmei karau simei tuang mei kuam ta puni, tingkauh ta ni tu ramei twna salou e. Mi zaeng khou ruina aniu hei liumei puni, tatmei puni, Ravguangc hymdaihmei khang ta ni ne. First Corinth 10 tuang 30 na khap tei, nangniw rui tungmei puni, zangmei puni, tatmei, tabui tatmei, liumei puni, zuatmei puni, poumei puni, akhang datmei puni, Ravguangc hymdaihmei khang ta no twna pi tan than thiak thing a hylou e. Nzianmei chana puna swanrei panei guay le, aniu kaguay hei Ravguangc khat rui thu pou duang ngam khe. Ntaw hei Indiamei tuang city dadai khou, Imphal khou, Bombay khou, Bangalore khou, Delhi khou pang baih ta lana bam gaymei na gay e. Mei tei thu aniu mata khatna khang de, Ravguangc khou aniu pang baih ngam mak ge. Aniu ruina tingkauh hang sam ku puni, kandih bangc kei puni, duipui sam kan ta bam khwan sini thu khoutei nang bam de twna David ruina Psalm number 139 tuang puat 72 khou tei kumna hylou e. Kumna Roman pandu 14 tuang puat 10 khatni 12 khou tei, zaengna khat kiu aniu mak gayna Ravguangc bam paeng khou, Ravguangc bam paeng hu khou ding puni, kara karana kamei talou tei account ti puni de twna salou e. Kumna thukmei swna, Second Corinth 5 tuang 10 khou tei aniu mak gayna hei Ravguangc guang bam paeng hu khou ding pun the. Ndaengna taloumei, kapna taloumei, nam pu nam zang amei kaguayna tei da pat puni the twna sa e. Kummei zaeng khou aniu lungning thanna tang khou, lungning thanna tatmei twmei hei bi khang gaeng bo. Aniu mak gayna dai thang stam khang, aniu mak gayna lungning khou zu zuna zip zu zu tu zu zu zang zu na nang khang, marammei tuang nam tu nam zangmei tu thu lungning khou chuzaeng neihloumei hum mak khe. Tabui la sa bam pu cho twmei hei maram rui ning puni the. Kumlana aniu lungning khou chuzaeng neihloumei naina, mak gayna gay lana Ravguangc hym ti dai ti saeng alung khou tu thei, aniu tatmei ruimei kaguay khou lungning thanmei, honesty and fair, hei hei kage nai e twmei salou nimei tuang the. Nkhamhmei khou palou nimei ruina, aniu mak gayna hei Ravguangc da hang guang puni ka, aniu ta damcloumeipu Ravguangc ruina, well done, taanc sui ding the, lwmnuhmei bang le. Apu ruina kandih dam thang mak ruina stumdaloumei tuang bam khou ta gu tho twmei khwan hei, aniu mak gayna guay khang lungning thanna taanc khou, lungning thanna liu khou, lungning thanna zuan khou, tatmei ruimei guay hei Ravguangc hymdaihmei khang taanc khou, mak gayna khou Ravguangc tuang suaihiam